Генпрокуратура перевірить походження майже 6,5 мільйонів гривень застави за прокурора Хабарника Володимира Шапакіна, пообіцяв заступник генерального прокурора Давида Сакварелідзе. Він сказав, що в Генпрокуратурі прекрасно розуміють, яким чином чиновник, маючи дуже низьку зарплату, з легкістю може внести заставу сотні тисяч доларів. Люди мають безперервну кар'єру в органах прокуратури 27 років, 30 років. С очень низкой зарплатой, но очень легко платят залоги в 300 тысяч, 350 тысяч долларов, например. Или, и вдруг появляются какие-то близкие друзья, бизнесмены, которые с удовольствием тоже платят за их налог. Дружба, это, конечно же, очень хорошо, но мы все понимаем, как это все в реальной жизни происходит. Мы будем проверять каждую копейку, задекларированную и незадекларированную.